Sa lá atá nniuán, bhín muid a gcónaí i cuairtaí bailí agsúla chun an obair chua a bhaint den achliacht ach chunaí a dhéanamh go spreagúil. Well, tá Christina McGrath Woods ó Bhéal Feirste tar éis é seo a dhéanamh, agus damhsa gaelach measctha le haeróbaic chun ReelRobics a chruthú. Tá mission seo nniu chun fáil amach ó bhfuil aon wathas leis. Seoil. Tá Christina ag damhsa ó bhí si an óg. Bhuaigh si go leor comórtas agus thaistil si ar fud na cruinne le river dance. I wanted to open up a school, but at the same time I wanted to do something different. So I thought about combining fitness with Irish dancing because it is such a great form of fitness, but bringing it to a wider audience, people who'd maybe never danced before. Well, tá muid tar éis de go bháinna iad a bhain sin agus cá mé rá tá tuairt orm, níl agam céibhéid eile tá le teach. Sin bhfuil sé go héiteach mar workout. Is breall am ceáil gaelach agus an damhsa gaelach cabbé rud. So when mé an soltas ag leat an rud a chur le chéile agus tá éiteach agat. Faoi láthair tá ReelRobics ar siúil i Bhéal Feirste a bháin, ach tá Christina ag súil é a thuirt níos buide a ggéin, agus go manaí ReelRobics cálamá don damhsa gaelach mar a rinne zumba don damhsa leis. I love just continuing on with my dance career, but at the same time dancing with friends and enjoying it while getting a great workout at the same time. Well, tusa is breall am a bheith aclaí agus is breall am an ceoil agus mar dúirt mé ag leat an dárad an scoileanna chéile cumáile sin ag le fáil mar chas an teachar ná be tapáistí agad mar tá agam ach sílam gur dóid ionach é agus rud nui cumáid atá an. So smaoineamh ag damhsóir bhí an, caithfidh gur smaoineamh sici héana bhí an agus sílam bhfuil si go héiteach leis. Dúirt sin nach raibh arm smaoineamh achar ceithre steps ach tá mé ceappa go bhfuil níos mú ná sin a gceist. Well, cé bhfuil tuirte orm agus seans go mbeidh na mbeidh sin na móra, go háirithe na mbeidh i mo chusa, cá mé rá gur bhain mé ansol de sin. Bhuilfinn ReelRobics do aon duine atá cuairtú aclaíochta atá difriúil agus nach bhfuil leadrannach in aon chur.